Ya, selamat datang dan terima kasih. Walaupun kemarau di sini banjir kan, nah, itulah dia soal. Walaupun dia kemarau, dia tetap dia banjir. Ya, jadi kita selalu bersyukur kepada Tuhan ya. Jadi ya kita buka kitab kita tadi ya 2 Timotius ya pasal 3 ayat yang ke-16. 2 Timothy ya 2 Timothy bagi 3 ayat 16 ya. 2 Timothy bagi 3 ayat 16 ya. Iti ayat aja dipeda kitai da mayuh ya dipelajarka kitai ari jaku Tuhan tu ya. Jadi aku macha ngagai kitai semua 2 Timothy bagi 3 genteran 16 ya. Semua Bup Kudus enda bempu ari Allah Taala ya. Lalu beguna ngena ngajar, ngena ngereja ha oh ngerara ngena ngaduka utai ti salah enggau ngena matika orang diau lurus ya. Nyadi kitai meda Bup iya Kudus iya, iya nya ari Allah Taala iya. Ukai ari mensia iya. Iya nya semua jaku ba dalam Bup Kudus iya nya ari Allah Taala iya, ti meri pengidup ngagai kitai, meri jalai ngagai kitai, ngampunka kitai, ngelepaska kitai. Mayuh pekara iya ti digagaka ari jaku Bup Kudus ti udah disediaka ngagai kitai mensia. Ya. Jadi aku mai siti tema ngagai kitai Bup Kudus Jaku Tuhan. Ya, nya tema kitai. Jadi bisi berapa pekara ti dipeda kitai empat pekara ti dipeda kitai ari Bup Kudus. Ya. Mayuh orang iya nyadi orang Kristian iya enda nemu Bup Kudus penatai hari ni. Mayuh orang Kristian nama iya Kristian bedau kala macha Bup Kudus. Bisi ka? Bisi. Maya iya iya. Maya bempuru begitu aja iya ninga jaku Tuhan. Iya. Tang udah pulai ke rumah nadai agi. Iya. Amai indai ketawa indai nya. Iya. Jadi iya ke satu ya kitai meda iya nya Bup Kudus ya. Bup ti pemadu manah. Ya, wah, bererti ya tidak ada buku yang melebihi daripada Alkitab. Ya, yang sangat terbaik. Ya. Cukup manah. Ya. Cukup manah. Amat nya? Ya, enti Bup Kudus enda manah, enda kita datai ba gereja ditu. Enggau Bup Kudus meh. Kitai mensia nemu kitai mensia tun orang ti bedosa. Ari Bup Kudus meh kitai nemu kitai mensia tu ari ni penatai kitai. Ari Bup Kudus tu meh kitai nemu kitai mensia tu ya setiap hari kitai tu idup ba dalam dosa. Ya. Nadai siku mensia enda bedosa. Kami pastor bedosa mega. Enti kita jemat ngaga salah kami ringat kami. Enti kita jemat ngaga dosa kami ringat kami. Enda bedosa pastor kita tu nya. Bedosa kan? Ya. Enti kita ngaga salah, ya. Aku enda senang ati ringat aku. Bedosa udah pastor kita. Ya, anang ngaga salah au. Anang anang. Ya. Tang jaku Bup Kudus, ya. Ti didinga kitai, iya nya meransang kitai awakka kitai dini endur kitai. Siapa kitai tu? Ukai semina Bup Kudus mayuh. Enti aku datai ba rumah orang mayuh Bup Kudus simpan ba dalam almari. Ya. Amat ke enda bisi ditu ka? Mayuh orang ngai ngaku nya. Ya. Ya. Jadi Bup Kudus iya nya bup ti pemadu manah. Ya. Ti bup ti laku ya, paling laku amat enti dijual. Ya, anang iya Bup Kudus diberi percuma ya ngagai kitai semua. Ya. Bup ti chukup manah. Bup tu siti bup ti nyelai. Wah, ukai baka buku ti biasa. Nyelai. Ya. Nama kebuah iya dipadahka dalam dipeda kitai dipadahka bala pastor, bala penulis bup tu bup nyelai. Ya. Laban mensia bedosa, ya ulih diampun. Ya. Orang lumpuh ulih bejalai. Bisi macha? Ya. Orang mati angkat idup baru. Macam-macam. Orang buta ya ulih meda. Nya kebuah Bup Kudus bukti jai. Ya, enda baka bukti bacha kitai bukai ya surat kabar ya. Bukai. Bup Kudus iya dituliska mayuh macham iya kereja ti chukup manah iya memberkati kitai semua iya. Bup tu ditulis ulih beberapa iku orang ti dikena Tuhan nyadika berekat iya, ukai orang sembarang iya. Bala sida iya. Sida iya dikena Tuhan iya nyadika berekat iya sida iya ngaturka semua utai dipeda kitai sehari tu iya. Bup Kudus mega nitihka ari bup bukai iya enti kitai meda nitihka ari bup-bup bukai bup tu iya nya bup paling tuai ba dalam dunya tu iya. Iya madahka kitai iya nama kebuah bup tu paling tuai iya laban iya tu iya nya jaku ari Tuhan. Iya. Tu ukai bup ti sembarang iya. Bup tu ngajar kitai ngingatka kitai iya nya ari ni asal penatai aku. Iya. Ari ni asal penatai kitai mensia. Nya kebuah bisi ba dalam Bup Kudus. Nama kebuah aku bisi ditu? Nama kebuah kitai bisi ba dunya tu? Ya, nama kebuah? Ya. Bisi mega ba dalam Bup Kudus. Kebuah kitai bisi ba dunya. Ya. Kini penungga kitai pengidup kitai udah kitai ya dikangau ke Tuhan ya mayuh orang enda nemu ya kini penungga ya kalau dia sudah meninggal ke mana dia pergi ya dia tidak tahu asal usul dia ya Dari mana asal usulnya? Ya. Tidak tahu. Ada orang kata dari monyet, betul kan? Ya. Dari monyet, ya, macam-macam lah. Ya. Daripada binatang. Ya. Tetapi bukan. Kita itu ukai ari jelu, ya. Kita itu iya nya ari Allah Taala. Kita ini adalah daripada Tuhan ya. Ba dalam John ya bagi 14 ayat 12 madah. Enggau medal aku madah ngagai kita orang ke arapka aku deka mega ngereja pengawa ti dikerejaka aku enda pengawa ti besai ari ari iya deka dikerejaka sida iya laban aku mupuk ngagai kitai meda. Utai dikerejaka kitai enti kitai meda ba jaku Tuhan iya utai dikereja kitai utai kereja pengawa tu nya. Nuan nyadi majlis ba dalam gereja. Ukai kitai biasa ka, bukai. Ya. Pengawa kitai sama enggau pengawa kami tu. Ya, bukai semina pastor aja. Ya, aku madah semua kitai tu pastor mega. Ya, bukai aku aja. Ya. Tuhan ka meda kitai awakka kitai ngereja ke pengawa ti chukup manah, chukup besai di ati tu. Kitai meda Tuhan udah ngereja ke pengawa ti chukup besai ya ba dalam pengidup kitai ti udah dipeda ke kitai ya. Iya kedua, tu meh janji pemadu besai ba dunya. Nemu nama janji Tuhan? Ya, mayuh orang Kristian enda nemu nama janji Tuhan enggau aku. Oh, aku nyadi orang kaya. Ya, aku jadi doktor, nurse, nama semua jadi peguam. Ya, bukai. Ya. Tu meh janji ti pemadu besai ba dunya. Ya, iya nya ba dalam John bagi tiga ayat 16. Laban Allah Taala bala rinduka dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika ngenap iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Tu janji Tuhan ti pemadu besai ya ba dunya tu. Ya. Laban ketegal pengerindu Iya, nya meh kitai udah ngambi pejamuan. Nya meh ketegal pengerindu Allah Taala ngagai kitai mensia. Iya endang ngira kitai siapa kitai. Orang bedosa, orang ti udah arap, semua pengasih Iya, pengerindu Iya diberi Iya sama rata enggau kitai mensia. Nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya. Meri Anak Tunggal Iya ngagai kitai, iya nya Jesus Kristus, ngambika ngenang iku orang ke arapka Iya enda mati. Ya. Awakka sapa ke arap Iya enda mati, ukai ba dunya tu, ya. Tang kitai udah dikangau Tuhan ba dunya tu kitai mati. Ooh mati. Ya. Nadai nemu utai enda nama pasur baju nama enggau kitai nadai nemu nya ka kitai ditelanjai ke kitai enda nemu laban kitai udah mati dipeda mensia mati iya udah. Ya. Enti orang bedau arap ke Tuhan bedau pechaya ke Tuhan iya udah mati. Enti kitai udah arap ke Tuhan tu dipeda orang mati dipeda kitai iya nya idup. Iya. Tubuh iya mati, tang semengat iya idup. Iya. Semengat iya idup. Iya. Begulai enggau Apai kitai ba serega. Iya. Tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Iya. Pengidup ti meruan belama iya. Iya bukai ba dunya baka ku tadi. Iya. Iya nya ba uh, serega. Iya. Jadi kitai meda ya yang ketiga. Tuju ari jaku Tuhan. Bup Kudus ti tau meri penemu ti ngujungka nuan bulih pengidup ti baru ulih pengarap nuan ke Jesus. Ya. Tu tuju ari jaku Tuhan. Bup Kudus ti tau meri penemu. Ya. Bup Kudus ulih meri siti penemu ngagai kitai. Iya ulih meri jalai ngagai kitai. Ulih meri pengidup ngagai kitai. Aku madah enggau kitai, ba endur kami duai melayani suba orang miskin amat. Ya. Pemakai nadai, beras Nadai anak nya ba sehari-hari lapar. Ya. Tapi kitai meda Bup Kudus tu ulih ngubah pengidup kitai. Bup Kudus tu ulih ngajar kitai awakka kitai ngubah pengidup kitai. Ya. Datai ke sehari tu sida iya sangat diberkati. Ya. Diberkati. Diatu sida iya ngaga rumah baru. Ya. Ngaga rumah baru. Ya. Cukup diberkati. Sebulan dua kali kami bulai gaji. Diberai, diberkati ya. Ya, diberkati Tuhan. Nya kebuah ya Bup Kudus ya meri penemu ti manah ngagai kitai mensia. Ya. Awakka kitai tu ya idup ba dalam Tuhan, tetap idup ba ba jalai Tuhan. Ya. Ukai nitihka jalai kitai mensia. Ya, enti kitai nitihka jalai kitai mensia tu ya tusah kitai, labuh kitai. Ya. Ba dalam 2 Timotius pasal 3 ayat 15 nya. Lalu nuan kenyau ari nuan agi mit enda udah nemu Bup Kudus, ulih ajar nuan ngulihka ngelepaska kitai, ya, ngelepaska ulih pengarap kitai ku Jesus. Ya. Bup Kudus tu sigi ngajar kitai ari kitai mit. Baka kitai bisi anak sekula minggu. Sida iya udah diajar iya ari mit. Ya baka aku tu sigi nadai belajar ari mit. Ya. Sigi udah besai tuai udah baru nemu bala Tuhan. Ya. Tang sida iya anak-anak kitai tu ari mit. Sida iya udah nemu ya Tuhan. Sida iya udah belajar Jaku Tuhan. Sida iya udah diperansang enggau Jaku Tuhan. Sida diajar utai ti manah ya ba dalam pengidup sida iya. Nya kebuah, nama kebuah kitai mayuh orang madah tu minggu sekula minggu. Sekula minggu nulung sida iya. Ya. Awakka ngajar sida iya reti pengidup. Awakka ila sida iya besai, amat sida iya mayuh sida iya sekula minggu ya. Enti udah besai nadai sida datai ba gereja. Tapi ila lama ila sida iya nemu. Ku suba aku bisi enggau sekula minggu. Tu jaku Tuhan. Ya. Sida iya nemu. Ya. Jadi kuasa Tuhan ya ti ulih ngangkat kitai ba dalam 2 Petrus ya pasal 1 ayat 13. Kuasa iya udah meri ke kitai semua utai ngena kitai idup sereta nitihka Tuhan kitai ya, nitihka Tuhan kitai ulih kuasa iya, ulih pengasih iya ya kitai ulih datai ke saritu. Yang keempat, Jaku Tuhan meri pengidup. Ba dalam John bagi 6 ayat 63. Roh aja meri pengidup, kuasa mensia enda ulih ngereja utai. Jaku udah disebut aku ngagai kita, Roh Nya roh enggau pengidup. Ya, iya nya roh enggau pengidup. Ya. Berarti pengidup kitai mensia ukai semina kitai idup aja. Ya. Ukai semina idup aja. Tang mayuh utai dipeda kitai ba dalam pengidup kitai mensia tu. Dipeda kitai. Ya, bukai kitai meda kitai, oh aku tu orang pandai, aku tu bisi pengawa, bisi kereja. Kitai harus meda pengidup kitai. Jauh ni pengidup kitai enggau Tuhan. Ya, bisi orang bisi masalah ba dalam pengidup iya, ba dalam rumah tangga iya, lalu nyalahka Tuhan. Ya, betul lah. Ada orang yang mempunyai masalah di dalam keluarga dia ataupun di dalam pribadi dia, dia meninggalkan Tuhan ataupun mempersalahkan Tuhan. Ya, saya tidak bagi contoh dengan orang lain. Saya sendiri pernah mempersalahkan Tuhan. Ya, Tuhan Yesus adalah Tuhan yang tidak benar. Kenapa? Saya sangat kecewa ya oleh kerana saya banyak masalah dalam kehidupan saya. Ya. Mayuh masalah. Tetapi daripada masalah itu saya melihat, ya, di dalam masalah itu saya melihat bahawa ada kasih Tuhan. Ya, bisi pengasih Tuhan. Berarti masalah ti nutup pengidup kitai ukai ngasuh kitai lemi. Ya. Masalah yang kita hadapi dalam kehidupan kita bukan untuk melemahkan kita, bukan untuk menjatuhkan kita, bukan membuat kita kecewa. Di masa saya melihat masalah ada di hadapan saya, di situ saya melihat ada kasih Tuhan. Ya. Berarti masalah itu adalah satu proses bagi kehidupan kita, bukan melemahkan kita. Ya. Satu proses bagi kehidupan kita supaya kita membetulkan kehidupan kita ini, ya, supaya kita ini, ya, hidup mengikuti firman Tuhan, ya, nitihka jaku Tuhan. Awak kita sentiasa beridup ke dalam Tuhan. Masalahnya ukai ngelemi ke kitai, ukai ngelabuh ke kitai. Tang ngangkat kitai, awak ke kitai makin semak ngagai Tuhan. Ya. Bisi orang bisi masalah. Ya. Cari jalan lain. Ya, mau bunuh diri. Ya. Bunuh diri. Ya. Terjun dari bangunan, minum racun dan sebagainya. Ya. Sebab tidak ada penyelesaian bagi dia. Ya. Saya punya cousin, ya, umur baru berapa belas saja. Oleh kerana dia sangat tertekan, dia tertekan. Nah, dia minum racun lah. Ya. Minum racun meninggal. Ya, sangat muda betul. Ya. Tetapi di dalam masalah kita sebenarnya ada penyelesaian. Kalau kita serahkan kepada Tuhan, pasti ada penyelesaian. Ya. Saya katakan dengan kita, masalah bukan menekan kehidupan kita. Ya. Masalah adalah membawa kita lebih dekat kepada Tuhan. Ya. Ngambi kita yang makin semak ngagai Tuhan, makin mayuh masalah. Makin kita semak ngagai Tuhan. Ya. Ukai ngasuh kita jauh. Ya. Bisi orang nya. Apa bisi masalah, dia nya datai ba kita. Ya. Bisi masalah ninggalka Tuhan. Bisi masalah ninggalka agama iya. Ya, macam-macam. Ya. Aku kala masuk Islam, tang aku enda tukang nama aku. Ya. Nama kebuah? Laban orang Kristian enda manah ku aku. Ya. Betul lah. Saya pernah masuk Islam tapi saya tidak tukar nama saya. Ya. Sebab apa? Orang Kristian tidak bagus bagi saya. Masa saya belum mengenal Tuhan. Ya. Sebab satu-satu orang pun orang Kristian tidak mengambil tahu tentang saya. Ya. Sebab itu saya katakan saya mempersalahkan mereka. Ya. Tidak ada yang membawa saya ke jalan yang benar. Tiada yang mendorong saya, tiada yang mengajar saya. Ya. Masa saya ada masalah di dalam penjara, saya melihat tidak ada satu pun saudara saya pergi melihat saya. Sebab itu saya katakan tidak ada guna mereka pergi gereja. Tidak menjenguk, tidak melihat saya. Mereka membenci saya. Sebab itu saya katakan, ya, jadi masalah itu menekan kita bukan karena kita tidak, ya, tapi karena Tuhan sangat mengasihi kita. Ya. Tidak ada, ya, hampir-hampir saya, ya, betul-betul mau masuk Islam, ya, sebab di situ saya merasakan ada sesuatu, ya, ada sesuatu yang baiklah bagi saya masa itu, ya, tapi puji Tuhan saya cepat keluar dari tempat itu. Ya. Ada satu pastor dia datang membimbing kami di dalam penjara, ya, mengajar. Di situ saya merasakan. Kasih orang Kristian itu cukup luar biasa ya, mengubah segala sesuatu yang tidak pernah kita pikirkan dalam kehidupan kita ya, di dalam kehidupan kita. Jadi kita melihat ya, sangat penting bagi kita kehidupan kita ini untuk bertahan adalah Yesus ada dengan kita, di dalam diri kita. Kekuatan itu ya dalam diri kita adalah Yesus. Ya, tidak ada manusia boleh memberi kekuatan kepada kita. Hanya Tuhan saja yang boleh memberi kekuatan kepada kita. Ya. Semina Tuhan saja. Dia boleh beri pengering agai kita. Ba dalam Mazmur, dalam Mazmur pasal 33 ayat 6. Tuhan bejaku langit lalu nyadi matahari bulan enggau bintang nyadi laban aku iya. Ini adalah orang kena perkataan Tuhan. Semua boleh jadi. Ya. Oleh kerana perkataan Tuhan semua boleh jadi dalam kehidupan kita ini. Ya, walaupun kita manusia ada yang tidak sempurna. Ya. Tetapi bagi Tuhan tetap kamu sempurna. Ya. Tetapi Tuhan berbicara. Ya. Semua pasti jadi. Ya, ada lagu kita nyanyikan tadi. Ya. Itu yang kita lihat. Ya. Tidak ada mustahil bagi Tuhan. Ya. Tuhan itu cukup luar biasa. Jadi ini firman Tuhan yang saya bawa kepada kita. Untuk mencapai Tuhan di upaya bagi kita. Di merangsang kita Ibu Kudus ianya cakup Tuhan. Ya. Beri penghidup kepada kita ya. Anda nyimpan buku kudusnya pada dalam amari aja. Intinya mayu pada dalam amari Tuhan. Beri orang. Ya. Bisi orang perlu. Ya, aku dia udah ambil sudah. Buku-buku aku datang pastor kemarin beri aku. Ya, aku nya ada buku dia. Ya, ada ngawa. Ya, ia berarti ya kurang bukai terima berkat. Ya. Terima berkat. Ya. Jadi harap kita bersama. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Terima kasih dengan firman-Mu yang telah kami dengar, yang mendorong kami, yang mengangkat kami Tuhan. Kami percaya dan yakin firman Tuhan bukan sampai di sini saja. Firman Tuhan bukan hanya didengar kami saja, tetapi firman Tuhan akan kami lakukan di dalam kehidupan. Firman Tuhan akan kami bawa ke mana-mana yang telah kami pelajari. Kami tahu firman Tuhan berkuasa untuk mengubah segalanya di dalam kehidupan kami. Berkati jemaat-jemaat yang hadir yang telah mendengar firman Tuhan, yang telah beribadah bersama dengan kami. Engkau memberkati mereka Tuhan. Engkau memberi kesehatan kepada mereka. Engkau berkati keluarga mereka Tuhan Yesus. Kami serahkan mereka dalam tangan. Berkati mereka Tuhan. Dan berkati segala apa yang kami lakukan pada hari ini Tuhan Yesus Kristus. Haleluya Tuhan. Terima kasih Yesus. Ini doa kami dalam nama Yesus kami sudah Amin. Okey, sampai sini ibadah kita. Tetapi firman Tuhan yang kita dengar bukan sampai di sini. Okey. Tuhan berkati kita semua. Ya.